Mae'r rhan gyntaf DVD yma yn rhoi tair sefyllfa ddysgu i chi. Dosbarth Cymraeg mewn ardal Saesneg ydy'r sefyllfa gyntaf. Mae yna un fyfyrwraig wedi dewis cael ei asesu'n Saesneg. Mae llawer o'r fethodoleg ddysgu sydd yma yn addas ar gyfer dysgu dwyieithog. Mae'r ail yn canolbwyntio ar ddysgu dwyieithog cytbwys, ar ôl yn cynnig syniadau am ddysgu dwyieithog mewn ardal Saesnigedig. Reit, Gano, dyn ni wedi bod yn siarad am ymlyniad. Mae'n air braidd yn anodd, ond ydych chi yn gwybod be mae'n olygu, dwi'n siŵr erbyn hyn. Ac attachment yn Saesneg yma, ti'n gwybod hynny'n dweud, ti'n hapus efo hynny. Okay. A be dwi eisiau chi wneud ydy cymryd amser i ddarllen hwn, a jyst cofiwch pan ddewch chi'r gwylod am John Bowlby. Dyle bod chi'n cofio'r enw yna. Na i roi rhyw 3 munud i chi ddarllen hwn. Mae'r dysgu'n fan hyn wedi seilio ar gyfres o dasga ac ymatab. Mae hyn yn torri lawr ar ddysgu dosbarth cyfan ac yn werthfawr iawn lle mae'r ddwy iaith ar waith. Dwi'n edrych ar yr paragraff sy'n trafod euogrwydd, Genod. Mae'n dweud yn fama dydy bod cymdeithas yn dal i feddwl mae'r sefyllfa berffaith ydy mam yn aros adre efo plentyn. Rhan dwi eisiau gwybod, ar ôl i chi fod ar leoliadau yn y meithrinfeydd, be ydych chi'n neud, ydych chi'n meddwl, pan gawch chi blant? Rwan ydych chi'n mynd i roi nhw mewn gofal? Be wyt ti feddwl, Ffion? Gen i gyntaf, fel sy'n aros adre. A wedyn pan mae'r plentyn tua 2-3 oed roi o mewn cofal, dwi'n meddwl. Ie. Achos mae yna bwysau ariannol yn does. Yn waith rwan na gwrach yn ynyddiau i, mi nes i aros adre tan ath y plant i'r dosbarth meithrin yn 4 oed. Ond ydych chi'n meddwl bod rhieni yn teimlo euogrwydd, guilt? Wyt truth? Sut? Wel, oedd un bachgen oedd yn crio bob tro yn dod, ac oedd y mam yn ffonio o hyd yn jyst yn checio os oedd yn iawn. So oedd hi'n mynd i'w gwaith, wedi cynhyrfu, a'r plentyn. Sut oedd y plentyn yn setlo? Oedd yn crio am bach, ond oedd yn hoffi un o'r gweithwyr, so oedd yn jyst yn aros efo hi o hyd. Dyna ni. Felly oedd y plentyn yn ôl wir, a'r fam yn poeni. Mae ddasga hyd yma wedi dibynnu ar 2 beth, sef tasg ddarllan a phrofiad personol. Roedd o'n gyfle i gyflwyno theori a i chymhwyso. Mi fydda hyn yn gweithio'n dda mewn sefyllfa ddwyieithog. Mae'n ymestyn y dosbarth yn effeithiol iawn drwy gyfres o gwestiynau heriol. Mewn sefyllfa ddwyieithog, gallai'r ateb gael ei ailadrodd yn yr iaith arall neu gan y myfyriwr. Mae'n dod yn ôl at theori eto efo'r cyfeiriad at Mr Bowlby, ac yna mae'n perthnasu hynny i'r hyn mae'r myfyrwyr wedi brofi yn y feithrinfa.